လက်မခံနိုင်စရာမရှိကြောင်း ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး 135 မျိုး ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အမည်နာမ မပါဘူးဆိုတာကို အားလုံးအသိဖြစ်ပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ehón ekkána hóbor, hotábattára beci hoó zadde, hás goríyore fottí 6 gónta baade baade onorá foijjonto zeddúr lob fai foóñsaiyum incáalla, ziyánot mazé beci behétor point tóile hár 6 gónta baade incáalla. Cokthor mazé maiyafua uggúa búm fuçiyóre moijjé. E bagiye militeri 34 zon eri diyé, dhaidhor miliyóre. UN e bonduk no besité hoiyé dé, yíanor uore Bormar kobul nahá. Bormaye hoódde añí yíanoré ki goijjí? Kensel goijjí. Indonesiar palimentor MP uggúaye ASEAN ore hom buzér falla fusár gorér Min Aung Hlaing ottú. Iín óilde aziyar hotá. Hár 6 gónta baade onorá foijjonto zettór fari foóñsai diyum incáalla. Ze bái endine fúni ar zonor hañsé faille diyó. Cokthor mazé maiyafua uggúa zibá búm fuçi moijjé hoór, maiyafua íbattú uggúa fua kolej, maiyafua, zi uggúa kolej foredde asé bóle. Híbare fonná foraibólla bac furoil tuaité giyé en hoór, kiyé murar mazé, kiyé gas furoil tuaité giyé en hoór. Héçe búm fuçiyóre moijjé. Cokthorttí rofarof híbare Cokthor hospitalottí bandháhor théng sák gorí báñgiyóre guri óigiyói, mani fuçiyóre síri fori giyói en hoódde riya. Théng no. Théng baade eçé bodhar foijjonto furi giyói. Bodhar uddá furi giyói. Tóile baade hoódde ki, híbare aikkaf loi giyé, operecon goráibo, kessú goríbo. Híballa bóliyóre modotor thiyar foicár. Zattú dec asé, híte ba fuaindóre fiucaroré dekí fare dé, nozorot rai fare dé. Dec nái dé ítara fua dhoóñr óile hamani hábellai bóliyóre muhtáj ói zaigói. Kúb mone hoó fuaré dini elóm taalim banaibólla kucíc goittó kúb mone hoó. Lekin akser maincótti, bekkí maincótti mone hoó añár fua uggúa uçíyóre decór koumor ham gorók, añár fua uggúa uçíyóre imandári goríyóre solók, din mozin solók, bekkínottí mone hoó, lekin ekka ekka for foijjé óile mojburiye forai no fari, akérottí fuaindóre hamot di féla foré. Sirif dec táile fuaindóre fonná forai fare dé. Kiyá? Hossá nái. Decór fonná ze zedún foijjé, hédun kamiyab. Ze decót ze fonná asé, Mog decór mazé Mog fonná zeto bec fori fare, eto kamiyab. Tuñí Mog decót bacinda óiyore oinno decór mazé baruwa dhigiri loiyó dé óile, Mog decór uggúa dhigiri nái dé óile tuñí kamiyab noó. Kiyá? Mog decór polisi, Mog decór point, Mog decór viewre tuñí nobuzó. Ze decót tuñí foidaic óiyo, ze ham, ze fonnár uore tuñí graduate goijjó, hé decór anase kinase sinó dé tuñí. Lekin hé decór fonná foriyóre ó decór ham goríba hoódde iín cótor mazé 10% ói fare dé, añár decór uggúa amam maincór dóil tuñí. Fonná foijjó, tuñí añí añár decór uggúa amam maincór dóil. Amam hoódde kessú no foré, naholor kuñçi sañsí zane tar boittate hé maincór dóil. Tattú bare bol kikkini gorí sotur óile uccú aró. Héndilla óibo dé. Kiyá ó decór kessú no zano dé tálla. Ze ziyót faro, hé decór ham goittó mone hoilé, Mog fonná ziín asé forer iínoré búkkai foró. Kiyá? Hítarar awazoré buzíyoré zibá, hítarar awaz, hítarar hotá, hítarar breinoré zibá foriyóre tuñí buzíyoré uggúa, hítarar loiyóre aprensen goríba, ulda-fulda hoóibollá demakottí tuáñre, demake tuáñre ham dibou, híba foriyar decót fonná fori, hé decór maincóre, añár decór maincóre etek diba hoódde íba tuáñr duara noóibou. Tuñí fúnta, uitattú fúniyóre tuñí Merullaré mere Allah hoibá, háñt surataré háñte surata hoibá. Iínor zoriya ham óibo né? Honódin óibar nái. Bas, tuáñr zannán kimoti. Híyar baade zaiyóre bekkúne faillé adá kelas, ek kelas, dui kelas, tin kelas, fañs kelas, 10 kelas, nizor fuainnínoré Bormá fonná foró. Tuáñra bodhar gura ziín asó, iíne forái faródde. Añára así de eçe mukammal dinnánor, dinnán mukammal fori farer, lekin raitor añárar decór honókkán kissú endilla nái. Dinnán mukammalor. Dinor fóti fóti raitor hamó gorá foré, noóile raitta gúm zaiba hoçé. Toi bodhar gura zará asó, decór anase kana ata hañsé zará asó, tará fañs kelas, 10 kelas forái faródde, tátala aincí cíkai faródde fuaindóre beci behétor point. Diyán farar nam hoó Bormár en hoilé, ólla aññí nozaní. Alla, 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 mane hotá yían oinno zubanottú e zubanot fírai de saá dúa ki goré hoó, alla, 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 alla. Toi, yáni, hotá fírai de saá de. Bormár diyán decór nam hoó sai, hom farar, ólla baba zane de. Cé báiye zane de, añára nozaní. Ajib ar gorib hotá, hondilla miskin manúic. Pordecór mazé fuain suain foida óiye de ín hondilla miskin. Hítara dhoóñr óiyoré ekkán koumolla decóttolla báfibo hoódde ibá. Assalamu alaikum óibo de. Walaikum salam ói no fare. Yar baade hoódde ki, Attab logiyói. REC olaye hoódde, ítarar Mogor komiti, modot gorédde komiti ola REC olaye hoódde ki, fañsán cóoror mazé beci bum pok kuemu folana dosana mani bum fúçafúçi ór. Fañsán cóoror 170 gam farar mazé beci bum fúçer, tum fúçer, oinno hoto doilla kissú ór. Hínor zoriya manúic hái loi no fari, beca beci morer, modotor zorurot óiye. Ó zozothó hoódde ite dase midiyare hoóiyoré fúnadde. Yián óilde e lainor. Arkanor Rakhain Pirir mazé e bagiye dóijjil de. Aikkafottí zaá saiyedde Cuinedi hoódde tes. Beci zolti foóñse, zolti aiyé diri speed boat eri. Speed boat ziyán loi aitó zaitó, híyanot gorí manúic hodún dóri felaiyé, e bagi. Ói re, tui, ettefake, ettefake dóijje de uá, salak banaiyé de. Añáralla bóliyoré, añáralla bóliyoré, Bormar militari boinné de, e bagi. Lekin, wokto uggúa aibó, incállah. Allahu Akbar en hoilé, beggín ói zagói de yíanoré mano. Allahu Akbar en hoilé beggín ói zagói de. Noóibo de yían nohoiyó, óibo hámaka. Awaz ibáre sirif musolmane zate nodhora de, ar bad baki beggíne dhora. Boi goré de. Allahu Akbar. Allar awaz, Allah beci dhoóñr de awaz yían maincé fai nofaré. Bonduk félai dúñre de. Deikkó de óibo Irakor Sirakor lorair mazé. Tóile 33 zon, 34 zon hínoré eri diyé en hoóra, hínoré eri donor baade zaiyóre ki hoódde? Kissú kissúre fattór gillar mazé eri diyé, ar kissú kissúre dase busi dongor mazé aniyóre eri diyé. Militariye fulice loppa fang gorí endilla hañsé hañsé loi zaiyóre eri diyé. Loppa fang gorí ki eri diya fore? Hítarar bútoror manúic hítara eçe zar, hítarar manúic hítara eçe aiyér. Kiyá uitara e bagir maincé, gáñthit guli, kintu militari na asé ga, militari zin asé hín loi, fulic fiyada loi, ó, uár mazé Rohingya thaimot ARSA asé, uár mazé folana asé, dosana asé, itare dór, itare dór, uitare dór, uitare dór, engori engori aró dóitto aiyér. E bagiye militari loiyóre. Te hé zagar uore abbar, dase, ki nam hoó, Wainkela hoó, busi dongor ti fulice loppa fang gorí gorí eri eri ká diya fore. Tuáñra loi tara loi uggúa giyó goi. Foóila lota uggúa koumoré engori hoóidde yó no mane. Hoódde no, endilla uggúa óibo né, edú media misá hotá hoódde né ya. Buzó? Media ye misá hotá hoódde. Añáráttu hoddún independent media asé. Ki asé dé? Hín giya tó, world media tó. Híne hotá lorasora hoi no fare. Te zeén hoiyé eén hoi fare dé. Te eén hoilé media hínor mazé zeén hoiyé héen tuñí fúin no diri. Toóu de héçe lagi táko. Toóu héçe lagi táko tuñí. Kiyá? Yían íbaye zeén hoiyé héen fúno dua. Nizor bák boli ówa foré. Age kec, fice dorbec. Eén hoódde, age nizor bák boli ówa foribó, fore basile kinere maincóre di faribá de. Tuñí media ham goríba. Koum tuáñr íballá bolot, boli ówa foribó bák. Hoi baiccót, fúni baiccót, forai baiccót, furi baiccót, gorí baiccót. Oinno wallá leça ói faribó de. Age kec, fice dorbec. Héndilla no hoódde híbare, tuáñttú gom ladde óile sai faror. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.